Oh, yes.
Okay. Püramiidi sisse, aga ei saa liiga palju kolla. Mul juba 150 soobet hakkud. Kuuk. Võtsid muru või? Okay, ma arvan, et video lõpeb kuskil siin, nii et ootan teile meeldis, saame ka võtke.
subscribiga, voltage seda kellukit, sest te peate kõne video ütlema uusi, likeige ja kommentaarige, mida te tahtsite, mida me järgmises videos mängime. Tšau!